ole hi bull HD96 ti hawania kan enchiang thuak ang engine hi dongin lang fi vak lo ma sa hai kirlos kar engine ania po hlum ngai ang kha langi thakop mai MIZORAM zong ani po hlum ngai hi he khol dang ang thawin a hydraulic tanki le thil dang hi chu in ang vek maya sui vak po ngai lova hey easy control aron ni hala chuan a chung po anuam khop maya malampang hi tlem soi kan tumang he a steering he aron te thakop maya he palian de pate en du a he tian ti thei hen aron siam ve to ni hi he tiang hi khol then khata oma JCB a hi chuan an na ti chi lo ani ameter box te he then khat hian an mu ve du thina he ameter box ania he chuan easy control ani ve a chin khan han khal chin vela arang lutuka te ma experience ngai de woni hite katia hi stabilizer hi aron da na futa chai maya khol danga chon he lai at noya khona ron da thina boina atam thin khopani hey hi tian adjust na hi tian oma tian khumi khemi hi ko pedal ti kan do patian kan lama kan kual na ya ti hian mani du token kan siam rem mai ni ai ne de lampang ya nai pedal hi zu kan tlo khan he ama in tian chho ma ya tian kan tlong ang khanin du token tian koi thayani hi thakop mai hemi stabilizer apna le down ni thaka ti khop ma nuam riau do ne khaltu tan chuan aba na sei tha bucket alian hle bok ani hey stabilizer aron siam dan chu that tak ani ti bagin han comment wang ina ka hello hi stabilizer ta a thakop mayaron ti dan khol dang kan mu to ain ala thaber ani ta kher hi chuan le zuala apin i then khathian in tiat veka mien te in tiat lova hei apoi mo lai de poi mo lo lai te hi ain ang lo ve ani hei bul hei a bucket po alian tha a ha po paru aron ni o 4DXi na hlai zoka a hlai lama chuan hei alian thakop mai kan lo dar po so in chi le dek ni na lian bul hi an en der po hian anal ve anal khop mai ni khol dang kan lo mu to tam tak te han ngai tu pon aza puyom lawa anal mani tin hi 16:1 kan tiang chi ho alo dar kau thiang chi kha ani ve ni hei khop me tin khol tam tak an soi sel thin counter weight lo tiang to po hei counter weight thatak aron da ani 96 horsepower ani March sangni som hi pakhata an siam ani ABS 3 agani